A day in my life as a new vlog. Hello everyone, for today's video gikan di ko ani og basay ug ang kauban ako kay ang akong magulang nga gikan sa Dumaguete nagtrabaho kay niuli man ang akong ate ug nibakasyon man sila diri sa amo ang balay. Then niadto man sa basay ang akong ate ug iya man kong gipakuyog, so maong niuban sab ko sa iya ha. Kay naa man siya paliton didto ug ako pod naasab ko'y paliton, so mao tong nagkuyog mi duwa sa akong magulang guys. Ug kana siya nga time guys nauli na dayami gikan sa basay, wala ra ko ka video dito kagaina kay lagi kay nalubat ang akong cellphone kay wala mangud ko ka charge kaina before ko nilakaw guys. So mao to siyang wala gyud ko naka video dito sa basay kagaina guys. O kani siya nga time guys naghulat ko sa akong ate kay mukuyog man siya nako dito sa among silingan kay naman ko ihatod nga items guys. While naghulat ko sa akong ate guys, nag video ra jud Japon ko guys kay dugay man kayo mahuman og ilis ang akong ate guys ug wala madugay guys ninaog naman ang akong ate, so mao to siyang nakinahili na dayon kog lakaw patubang dito sa karsada guys. Then kani siya guys nag-walking na mi guys patubang sa karsada guys ug naa pod ang akong ate ana guys kuyog na ako guys ug mao ni siya nag-walking na mi kuyog na ako ang akong ate patubang sa karsada ug wala madugay naabot na dayon mi sa karsada guys. Gahina-hinay ra mi og lakaw ani guys kay duol ra man kayo ang amo hatanog items guys ug wala madugay guys naabot na dayon mi diri sa unahan sa among balay. By the way guys, pasensya na gyud kayo ug naanay nagtingog nga alingis-ngis kay hapon na magud ko naka voice over guys. Kay unsaon man kagaina wala gud ko ka video guys. Then hapon naman pud mi naabot diri guys. Then kani siya nga time guys kay naabot na day ko diri tapit sa simbahan guys. Then ang kanang hatan akong items kay ubos ra aning simbahan guys. So while nag-walking mi guys kay video ra gyud Japon ko guys ug wala madugay guys kay naabot na dayon ko diri sa gamay nga dalan guys ug kani siya nga dalan guys kay patubang ni siya dito sa among hotdog items guys. Then pila ra may dagan sa istorya guys naabot na dayon ko diri sa akong hotdog items guys kaso wala may tawo guys, so maong amo rang gihulat ang tag-iya ning balay guys ug taod-taod gyud guys usa naabot ang tag-iya ning items nga akong gihatod guys. So maong while naghulat ko sa iya guys nag video ra gyapon ko guys sa view diri sa akong giadtuan guys ug mao ni ang view sa akong giadtuan guys nindot ra pod gyapon guys ug wala madugay kay naabot naman ang tag-iya ning items guys kamotor ra siya guys. So ako na lang gihulat guys kay nisulod pa man siya sa iyang balay guys para magkuha og kwarta guys. Then maong giadto dayon sa bata ang iyang mama ug wala madugay guys kay nigawas naman na iyang mama, so maong gadala naman siya kwarta ug iya nang gihatag sa ako kay mao na ang bayad sa iyang items nga gikuha guys kay nabayaran naman ko sa items nga akong gihatod guys. So maong nipauli na dayon mi sa akong ate guys ug kani siya nga time guys kay mauli na ko sa amoa guys kay nakuha naman ako ang bayad sa items nga akong gihatod guys. So maong mauli na ko sa amoa kay naa pa man ko buhaton pod sa amo ang balay guys ug akong kuyog ani guys kay ang akong ate guys ug nang lakto ra day mi ani sa pikas nga dalan guys kay para dali ra pod mi maabot sa amo ang balay guys. So maong naabot na dayon mi dira guys. Then pila ra may dagan sa istorya guys, so naabot na dayon mi diri sa karsada guys. Then kana siya nga karsada guys kay diretso ni siya patubang sa amoa guys. Then pila ra may paglakaw guys ug naabot na dayon ko diri tugaran sa among balay guys ug nidiretso ra dayon ko sa amo ang gamay kamali guys kay naa ako'y nabilin dito nga gamit nako guys. So ako ra siyang gibalikan ug mao ra to siya tanan guys. Bye bye, thank you for watching, God bless you all.